ada kisah orang imbah kawin hendak bermalam di rumah mintuha malam pertama, dikira mintuha penyembahyang, dikira minantu penyembahyang, pada asli sama-sama ada penyembahyang, cuman saling baik sangka. Akhirnya asik belagu-laguan sembahyang talimpua. Orang sembahyang subuh 2 rakaat, guhitnya 3 rakaat. Imbah sembahyang mintuha betakon, kenapa janak ikam maka sembahyang subuh 3 rakaat? Oh janang minantu memang nyebah aja di kampung di berapa pasaran sembahyang subuh? Oh janang mintuha orang pasarannya 2 juga, kenapa ikam maka 3? Jangan minantu gampang ay bahaya, karena subuh ini sudah terlanjur 3, maka subuh esok kita cukup 1 rakaat saja. Oh bujur jangan mintuha, kenapa? Minantu bungol mintuha tambok. Nang apa aja barang tuha tuh kada dapat dipakai orang lagi, sepeda tuha kada dipakai juga, bini gin tuha kada dipakai juga. Kayak mana makai nang bini umur 96, nang laki 102, imbam mangga berdua. baik jadi untuk kenangan hidup aja lagi, namun bawa paksaan juga nyaman sehari garing setahun. Gak ada dipakai lagi. Langsung saja kita mintakan kepada Tuan Guru Kiai Fahrudin Nur, kepada beliau dengan hormat dan ta'zim falyatafaddal fali mashkura. Shallu ala Nabi Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. La hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du fa aqulu wa 'alallahi tawakkuli. Ma'asyiral hadirin, Bapak Ibu jamaah yang ulun muliakan, wabil khusus yang sama-sama kita muliakan pimpinan Majelis Taklim Al-Amin, guru kita Guru Irsyad Al-Hubbi SPDI. Ulun hanya hari ini tahu ngaran sidin. Yang kedua hadir bersama kita Tuan Guru Muhammad Zaini beserta orang-orang tua kita yang alhamdulillah dapat hadir dalam kesempatan ini yang sama-sama kita hormati dan yang kita muliakan. Terima kasih ulun sampaikan kepada pimpinan majelis. Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, beliau menyayangi kita umatnya luar biasa. Nabi memberikan arahan agar kita jangan tersalah menempuh jalan mendapatkan keselamatan dunia dan akhirat. Karena setiap kita ini mesti menginginkan hidup selamat dunia dan selamat akhirat. Sejelek apapun masa lalu kita, tetap harapan kita ingin selamat dunia akhirat. Sebanyak apapun dosa kita, tetap harapan masuk surga tanpa hisab. Karena kalau kita masuk surga lewat jalur hisab berat. Kenapa amal sedikit, dosa belimbun, dosa banyak, dosa betuyuk. Ada kiai kemarin datang ke Kuala Tungkal, kita nih dosa menguyak orangnya kada kehitungan. Kata sidin, orang nang suka menyambati aib orang itu kebanyakannya lalakian. Kalau tapi kada berataan, cuman kebanyakannya lalakian. Kalau bibinian memang sudahnya
sudah bawaan. Kalau kita nih jalur hisab berat, maka kita hendak mencari jalur khusus. Nabi sayang dengan kita umatnya, lalu Nabi mengasih amalan al-afiyatu ala asrati aujuhin. Selamat datang Habib Idrus. Duduk di belakang sini. Apa ini? Nah, ini aku lo bawa. Bawa balik. Enak belikannya lo. Nah, talanjur berdiri ulun bek berdiri. Al-afiyatu ala asrati aujuhin. Kata Nabi, keselamatan hidup dunia dan akhirat ada 10 macam jalannya. Khamsatun fid dunya wa khamsatun fil akhirah. Ada 5 macam jalan yang harus ditempuh di alam dunia sebanyak 5. Yang 5 macam nanti akan dihadapi di akhirat sana. Apa dia yang 5 macam kita jalani di alam dunia supaya kita hidup selamat dunia dan selamat akhirat? Yang pertama, al-ilmu, hidup harus berilmu. Kenapa? Sebab karena ilmu adalah rem dalam kehidupan. Maka itu ibarat kendaraan. Kalau kendaraan itu sudah ada remnya, sebanyak apapun persimpangan, sebanyak apapun tikungan, sebanyak apapun kendaraan, tapi kalau ada remnya, itu besar kemungkinan selamat. Jangankan menumbur orang, menyinggol orang pun tidak akan terjadi. Tapi kalau kendaraan berjalan, remnya belum, remnya kada ada, jangankan menyinggol orang, menumbur orang pun setengah dipastikan. Kalau kada percaya, bulik nih pacul remnya, mau pang menuju rumah sakit akhirnya. Kenapa orang menumbur? Karena remnya kada makan. Maka kalau hendak selamat hidup, pasang rem dalam kehidupan. Apa dia? Ilmu. Semaju apapun dunia, kalau kita memegang ilmu agama, mengamalkan ilmu, besar kemungkinan kita akan mendapatkan keselamatan. Maka jangan pernah bosan hadir di majelis ilmu. Jangan pernah bosan hadir di majelis taklim. Apapun alasannya, anak kita harus tinggal menuntut ilmu. Terserah hendak di pondok pesantren atau di rumah-rumah, yang penting anak kita berilmu agama. Omai guru ai jasidin, ulun ni hendak kai jua memundukkan anak ke pondok pesantren, tapi apakan daya, keturunan kadada. Nah, abahnya tukang jarat burung beburak, neneknya tukang jarat harimau. Ada harapan hendak jadi orang alim, nasabnya kada ada, paling nanasipan maraha. Adakah keturunan? Kadakah? Nang penting anak andak di majelis ilmu. Yang penting anak andak di pondok pesantren. Masalah dapat kada urusan belakang, masa hendak alim apa kada kaina urusannya. Nang penting anak menuntut ilmu pasti ada manfaatnya. Ada di suatu tempat desa, di situ ada guru di kampung, besi anak beempat lalakian ke A4-nya, masuk akan sidin ke pondok pesantren, cukup tahunnya disuruh gulikan, lalu abahnya hendak mengetes kemampuan anak membaca kitab, panggil paniniannya, kaiknya dipanggil, menyaksikan cucunya membaca kitab. Abahnya ngetes, oja abahnya ikam nang paling tuha baca ini kitab. Janang anak bah minta maaf, ulun kada bisa membaca kitab kuning.
tapi ulun hanya belajar masalah dukun mendukun. Umaja abahnya nasib ikam kemasuk punduk, kenapa keluar jadi mbah dukun? Ojan nikainya marah aja, anakmu jangan disariki, berkah munduk pasti ada manfaatnya. Lalu disuruh pulang anak nang kedua membaca kitab, kada bisa juga. Janang abah apa ikam ulah di punduk nat, ulun bahai di punduk bukan mendalami kitab, tapi ulun mendalami ilmu patri mampatri. Bila ada panci bucur ulun tampali, bila ada drum bucur ulun tampali. Kenapa aja abahnya ikam masuk punduk maka keluar jadi tukang patri? Oja kainya biar hajainya berkah munduk, walaupun tukang patri pasti ada manfaatnya. Suruh pulang anak nang ketiga membaca kitab, kada bisa juga. Oja abahnya apa ikam ulah di punduk nak. Oja nang anak bah ulun di punduk bukan mendalami kitab, tapi ulun di punduk belajar tentang panah memanah. Nah ya abahnya kenapa saikong ni juga masuk ke punduk maka hendak mewarisi ilmu Arjuna. Kenapa maka hendak panah memanah? Oja kainya lihat akan haja, jangan disariki, kaina ada haja tu manfaatnya. Nang terakhir jabahnya ikam nak baca kitab, ini pengharapan abah satu-satunya lagi nah, jangan sampai lumbus nang terakhir nih. Soal kali suruh baca kitab kada bisa juga. Janang abah apa ikam ulah diri pundok nak. Oh janang anak ulun bahai bukan mendalami kitab, tapi ulun belajar ilmu terabang. Nah ham janang sidin kenapa ini juga masuk pesantren maka keluar hendak jadi mak lampir lagi sidin. Kenapa maka terabang? Ojak haiknya jangan disariki, kaina ada haja manfaatnya, berkah anak munduk, hendak alim, hendak kada, pokoknya ada haja tu manfaatnya. Rupanya minggu berganti minggu, bulan berganti bulan, tahun berganti tahun. Di zaman itu zaman kerajaan, raja kehilangan anak yang cantik jelita, kada dapat mencari kemana perginya. Lalu raja membuat sayembara, siapa yang dapat menemukan anak raja dengan selamat diupah istana satu, kalau inya lelaki langsung dijadikan suaminya. Maka nang baempat baading, adingnya bercakap awan abangnya, kayak apa bang kita ikut sayembara mencari anak raja, lumayan dapat istana satu dan dijadikan sebagai minantunya. Oh janang abang deng, kita sadar dirilah, kita ni kan orang tamatan pesantren, mana bisa bersaing di luar sana. Kita kan cuman tamatan pesantren, kada bakal dapat mencari. Oh janang ading, abang kan embah dukun. Coba didukoni janang ading, ambil banyu seimbir, bacakan mantra, tiup ke banyu kalau ku ada bayangan anak raja dalam imbir. Janang abang hiijualih jesidin, ulunkan bah dukun, ambil den banyu, baca mantra, tiup ke banyu, maungkong anak raja di atas sebuah pohon, dibawa burung Garuda terbang tapi di sebuah pulau. Nah kan jadinya tahu kita, jabangnya ini burung membawa ke sebuah pulau, kayak apa kita mengambilnya? Harus pakai perahu. Janang ading gampang bang, kita mencatar perahu jongkong aja, tulakan baempat bading bakayu perahu jongkong menuju pulau sana. Rupanya jongkongnya bocor hendak karam. Nah jabangnya matian kita, maka seikong dadedang bisa bakunyongnya, mati lamas kita janang abang. Oh janang ading tenang, ulung kan tukang patri ujesiden tampal den, alhamdulillah kada jadi karam. Sampai ke seberang bingung nang baempat bading, kayak apa mengambil anak raja di sebuah pohon nang tinggi. Oh janang ading kada usah khawatir, ulun kan lihai panah memanah. Kalau ulun panah kada bakal salah sasaran, tetap kena burung Garuda. Janang abang kalau kena burung Garuda mati, maka anak raja gugur, bisa jadi tapai. Oh janang ading kada sekhawatir, ulun kan bisa terabang. Abang tinggal panah, bila gugur ulun terabang. Dipanah burung Garuda, jatuh anak raja, terabang anak bungsu. Akhirnya anak raja jatuh di pangkuan ading nang paling bungsu. Bingung siapa yang mengawini. Oh ja abangnya, aku yang mengawini. Kenapa? Aku mbah dukun. Kalau pada kudukun ini siapa tahu anak raja di sebuah pohon itu. Oh janang ading tidak bisa, aku yang mengawini. Kenapa? Kalau pada ku tampal jongkong mau apa kita? Karam lamas kita.
oh janang ading kala kadaku timbak burung garudanya kada melepas, janang bungsu mun kadaku sambut jadi tapai anak raja itu. Kalau begitu ja abang musyawarah diulang kembali. Oh janang abang aku hendak bertakun deng ikam. Ma'asyiral hadirin jamaah yang mulia, ulun telanjur duduk ulang. Ujar nang abang sekarang kayak ini aja nih, sibuk tukang syuting kagetakan pembukaan lantak beliau lah. Hanya sekali ini tamu penceramah model kayak ini. Oja beliau janang abang ulun ulang musyawarah, ulun bertanya, Oja sidin deng ikam bisa terabang waktu mondok siapa njulungi duit? Oja nang ading abah ikam pangdeng bisa menampal jungkong siapa njulungi duit? Abah ikam pangdeng bisa menimbak dengan tepat siapa yang menjulungi duit? Abah. Oja nang ading abang pang jadi mbah dukon siapa yang julungi duit? Abah. Kalau begitu oja adingnya ja abangnya sepakat kita anak raja nang bungas nih julung ke abah aja. Rupanya abahnya 6 tahun duda sudah. Alhamdulillah ja abahnya berkah memundukakan anak, dunia akhirat dapat manfaatnya. Makanya kita jangan pernah mundur untuk menjadikan anak orang yang berilmu. Kenapa? Karena alasan yang kedua, sahnya amal harus berilmu. Kalau beramal kada berilmu, amal kada diterima. Orang sembahyang rokok dahulu hanyar sujud, sidin sembahyang langsung sujud. Oh janang cucu kenapa kai pian maka langsung sujud, lakas imbah haji sidin. Tetap kada sah, hendak 10 tahun sembahyang kada bakal sah. Ada kisah orang imbah kawin hendak bermalam di rumah mintuha malam pertama, dikira minantu mintuha penyembahyang, dikira mintuha minantu penyembahyang, pada asli sama-sama kada penyembahyang, cuman saling baik sangka. Minantu siap-siap sebelum ke rumah mintuha, tulak ke toko buku mencari buku panduan azan. Ternyata tulisannya sudah ada di situ, tulisan Latin ada, tulisan Arab ada. Nah nyaman jesidin Allahu Akbar bersilang 2 kali. Kena asyhadu an la ilaha illallah bersilang 2 kali. Oh nyaman haja jesidin. Lalu tulak ke rumah mintuha. Mang subuh pertama pada dahuluan bangun, tadahulu minanto bangun pada mintuha, ambil air wudhu cocok dengan panduan, maka azanlah minanto tadi Allahu Akbar 2 kali. Ikisidin wah mintuha luar biasa minanto kone dasar alim bujur sanggup menyingkat azan. Langsung mintuha beranjak-anjak juga mengambil wudhu, langsung hendak umpat sembahyang. Minanto sudah takbir, begawil di belakang tanda beikut imam. Minantu merasa mintuha ada di belakang membaca Fatihah berhimat belagu, nang mintuha kademu kalah baamin belagu juga. Akhirnya asik belagu-laguan sembahyang talimpua. Orang sembahyang subuh 2 rakaat, guhitnya 3 rakaat. Nimbah sembahyang mintuha betakun, kenapa janak ikam maka sembahyang subuh 3 rakaat? Oh janang minantu memangnya bahja di kampung di berapa pasaran sembahyang subuh? Oh janang mintuha orang pasarannya 2 juga, kenapa ikam maka 3? Oh janang minantu gampang ay bahaya, karena subuh ini sudah terlanjur 3, maka subuh isok kita cukup 1 rakaat saja. Oh bujur janang mintuha, kenapa? Minantu bungol mintuha tambok. Makanya perlu berilmu. Nang satu kisah lagi, ulun dapat kisah di orang jo bukan ulun. Jadi kalau kada bujuk orang tuh yang berdusta bukan ulun. Ulun mang gini aja. Tolak di satu kampung ada orang meninggal dunia, inya kada suah sembahyang mayit kejadian kada hendak belajar, tapi supan betinggal yo orang sembahyang mayit umpatai Allahu Akbar. Nah nasipan di sidin bekicing mata sidin sekali takbir kedua Allahu Akbar, sakanya rokok. Sidin kan ingat bang Allah Akbar kedua kan rokok.
begitu je imam Allahu Akbar sami Allahu liman hamidah Sidin orang hulingangan kenapa rokok Sidin nih sudah imbas sembahyang dibisiki kenapa pian rokok oh ya aku anu pang nih nang mati nih kawan akrab benar bari jadi penghormatan terakhir aku tabung bongkok di sini kada sadar aku di sini oh mon kayak itu ya kawanan nih karena kawan akrab pian kena pian tukang baca talqin di kubur nah Jasidin musibah kedua pula yang pertama hanya lolos lalu membaca talqin napa Jasidin hai Pulan bin Pulan apabila datang 3 orang malaikat ada nang bibisik di belakang ada 3 kada 2 juga oh berarti yang satunya palsu oh Jasidin kan bebungulan kan makanya kita nih harus berilmu hoja Imam Syafi'i laisa ba'dal faraid abdal min talabil ilmi tidak ada perintah yang paling baik kita lakukan setelah melaksanakan kewajiban yang fardu dibanding duduk menuntut ilmu maka itu kata Imam Sufyan bin Uyainah lam yu'ta ahadun ba'dan nubuwah syai'an abdal minal ilmi wal fiqhi tidak ada pemberian Allah kepada seseorang yang lebih utama setelah pangkat para ambiya dibanding ilmu dan paham fikih. Orang kalau sudah berilmu paham fikih aman. Maakali orang gin boleh asal tatamu aja fikihnya. Ada di seberang pulau sana katanya pernah terjadi orang hendak berkorban. Uja kawan doh. Hendak berkorban sapi seikong orang belepan. Kenapa? Karena anaknya banyak. Jadi sekali belepan lekas siap. Lagi tanggung hitungannya orang bahari itu kan bebanyakan anak. Ikan belanak masak wadi, banyak anak banyak rajeki. Mondemini ikan belanak masak kuning, banyak anak mamaknya paning. Nah, apa ada paning? Dilarang keluar malam, petang keluarinya bulik malam jamamanya kenapa nak ikam keluar malam ulun mai kada keluar malam kada ulun keluar siang tadi cuman bulik malam ayu aja nang umah ikam nakai hendak bulik keluar malam tapi bulik jangan tengah malam sekalinya pagi hanya bulik jamamanya kenapa ikam nak kada bulik tadi malam ay mama pang ja kada membulihkan bulik tengah malam jadi aku pagi aja Jasidin kan parah lagi orang bahari anak banyak kami ading beading mama seikong aja 15 beading saking banyaknya ading gua aku udah hafal lagi siapa ngarannya karena nang betujuh itu tadi hulu meninggal dunia dah ada ingat lagi jadi karena anak 6 sidin laki bini berarti belapan paham sidin kendaraan korban itu kan hagin kendaraan di akhirat nyaman maraha bahasa sasakan asal berkendaraan beretaan jadi kita berkumpul aja di akhirat Jasidin seperanakan datang ke rumah guru betakon bolehkah tuan guru kami berkorban sapi seikong belapan ujar guru kada boleh sapi seikong hagin betujuh aja mun itu guru tahanai kami kada jadi Jasidin mun kami bakal betujuh berkendaraan anak tertinggal berjalan seikong baik berjalan beretaan Jasidin ya kiai marah atas serapian aja hukumnya kayak itu berulang-ulang dah kuliling betakon kayak itu pang jawabannya rupanya ada sidin mendengar ada kiai tuha berdiam di kampung sidin kada pati kemana-mana lagi kada diundang orang lagi karena tuha ada manggah sidin kada diundangnya nang apa aja barang tuha tuh kada pati dipakai orang lagi sepeda tuha kada dipakai juga bini gin tuha kada dipakai juga kayak mana makai nang bini umur 96 nang laki 102 imbam manggah berdua baik jadi tuh kenangan hidup aja lagi amun bawa paksaan juga nyaman sehari garing setahun gak ada dipakai lagi akhirnya didatangi sidin bolehkah tuan guru kami berkorban sapi seikong belapan ujar guru boleh aja ay guru aja orang sana memadahkan kada boleh aja sidin boleh ay ada aja kaulnya yang membolehkan sapi seikong belapan oh cuman Jasidin ulun betakun hula anak nang paling bungsu tu ganal kah halus kah randah kah tinggi kah anak ulun nang bungsu guru ay masih haloi masih randah tapi sudah balik juga
Uja kiai perlu ikam ketahui, sapi itu rata-rata tinggi ganal, anakmu kan halus rendah, otomatis anakmu kada kawa bakayakat naik ke atas. Ai guru ja jangan tertinggal anakku, aku ada punya usul ja guru supaya anakmu jangan tertinggal kawa naik ke atas. Ikam menukar kambing seikong, hagin kejajakan anakmu meluncat ke atas jasiden. Masuk pikirannya bulik ke rumah menukar sapi seikong, kambing seikong, berkorban orang belapan. Siapa yang menang kada boleh? Boleh. Jangankan belapan, sapi seikong orang 10 gin boleh, asal tambah kambing 3. Orang 20 gin boleh, asal tambah kambing 13. Ini namanya kiai berpolitik namanya. Jadi kiai berpolitik kada apa-apa, asal kana aja pakainya. Tapi kalau kada berilmu kasihan. Ada kisah kawan ulun, orangnya mati dah. Orang ini ilmu tanggung, tapi sudah terlanjur dipanggil tuan guru. Banyak ada orang tulak ke laut mengayuh perahu jongkong. Sekalinya melihat unjun ditarik iwak, hanyut pakai tantaran paring. Paham kapian paring? Mau kada paham paring buluh, mau kada paham buluh haur, mau kada paham haur bambu. Mau paham juga nasib dah. Dibawa oleh iwak tadi, diambil, ternyata dalam kisah iwak tapah kada kurang 5 kilo baratnya, masuk ke jongkong, berpikir siapa ampun unjun, dibulikakan ke mana membulikakan, dibuang sayangannya, hendak dimakan boleh apa kada. Datang ke rumah guru nang kada cukup ilmu tadi bertakon, bolehlah guru aja kami nih memakan tapah nang dapat nih. Oh ya guru kada boleh, haram hukumnya, karena tapah itu unjun orang. Tapi kada tahu guru siapa ampun unjun, daripada dibuang sayangannya kada boleh aja sidin nang aran ambat orang, haram rupang sudah kada boleh. Omai jali guru sayangnya cagaran tadi ja cakainya boleh, hendak ulut tatak 2, nang sebelah buntut hagin ulun, nang sebelah kepala awan hehin talunya hagin pian. Kalau kau hendak masak asam pedas kah, oh ja amun dibagi 2 kayaknya hulo. Memang ulun ya ada membaca kitab masalah bab bagi membagi, cuman belum imbah. Hadengi kam di sini situ marjin aku masuk ke kamar kalau manalah akan membaca. Kalau kok ada kaul yang membolehkan jisidin sayangannya dasar dibuang jisidin, caranya kadalah becangol ha. Amun dibagi 2 halal lah adanya. Itu karena kada beilmu, mun kada dapat haram hukumnya, sekali dapat halal. Itulah makanya ilmu itu adalah rem dalam kehidupan, agar kita jangan tersalah mengambil langkah hidup. Mau tidak mau harus senang dengan ilmu, harus berilmu satu. Nang kedua, supaya hidup selamat dunia dan akhirat, wal ibadah. Dan yang kedua, warisku minal halal. Yang ketiga, yang keempat, wasabru ala sidah. Yang kelima, wasyukru ala nikmah. Nang kedua, ketiga, keempat, kelima akan saya sambung pada episode selanjutnya. Ini kita minta pulang kepada Al Habib Idrus. Nan behiakan ulun cukup sampai di sini, lebih kurang banyak minta maaf. Nah, guru gagah sudah datang, kita bertambah berselawatan. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.